Ahari abantu. So abarabi ba Sky TV twabakiira eizooba ry'orwamukaaga ebiro bibiri okwakashatu 2024 kandi nitubakiira omwaka musya okwezi kusya narishi new month Nitubakiira omu kwezi okwakashatu kandi tubatabarutsire n'okuhikamu buhooro kandi twagaruka na puroguraamu yaanyu eya Bwombeka, puroguraamu erikubeegyesa ekabahabura kandi ekabahitsyaho n'abakugu b'emiringo etarikushushana kwonka ebikwatiraine n'ebya real estate narishi ebikwatiraine n'oku wakubaasa kwombeka eka nungi, oku wakubaasa kuhwerwa programs eziriho waaba waaba noyenda kugura enju, noyenda kwombeka enju, noyenda kuza omu bya real estate. So egi program nekuyamba kandi nekuhabura kandi nekuhitsyaho oku wakubaasa kuyambwa, oku wakubaasa ebintu kubikora bitakuhenzire. So twabakira eri izooba, eri izooba n'ebiro bibiri by'okwakashatu 2024 n'okwezi turi omu kwezi kusya new month okwezi okwakashatu kandi nitubakiira nitubatabarutsya mwebare kuhikamu abaguhikiremu nitumanya abantu baingi barwarize aheeru okwo abantu baingi barwarize barwarize ejwa abariisa na munonga nitubasaasira. Kandi nituhamya ngu gavumenti neeza kutaho oburyo kureebeka ngu yaatubonda omubazi, yaaturondera omubazi gw'okutanga enjura. Kwonka naimwe abantu mwerinde kandi mugyezeho kureebeka ngu timwajanjaaza enjura kuza kuruga omu mafaamu agandi kuza omu gandi, kuruga omu bicweka kuza omu bindi. So mwerinde mugyezeho ahakuba enyamaishwa nazo n'ebintu biine omubiri n'eshagama nibishasha munonga munonga. Ni nk'oku twabaire tureeba Covid aha ekabaho abantu oku baasaasire, ente nazo ku zikutaahwamu ejwa nazo zishasha. So muzirinde kandi abantu mugyemese gavumenti etuyambe, etuyambe etuteereho oburyo. Erizooba twataahisa omukugu omu by'esente narishi orikuza kutuyamba nomanya real estate yoona negyendera aha sente okay so waaba noyombeka enju nokozesa sente, waaba noza kugura plot nokozesa sente but hariho kushanga oine nka plot yaawe kwonka otaine sente kwonka noshanga bank narishi sacco Neebaasa kukuyamba ekuheereze sente then oyombekye nari okore ebi orikwenda. Kwonka ntakagiire aha mugyenyi ou twine eriizooba, niinyenda kutandika n'oburango obu twine, niinyenda kubahitsya aba Bekin Real Estate. Aba Bekin abakurondera plots omuri Mbarara, plots nungi, plots z'esente nkye kandi okashashura na mpora mpora. Bakakuheereza omwaka gwona okashashura plot yaawe okagihezayo then okombeka. Then twine n'aba Kyasiina Enterprises Limited, aba Kyasiina abakukorera property management, oine amaju gaawe ori busy nibakukorera property management kandi bakushoreza abapangisa bakushoreza abapangisa bakurondera Abapangisa abu otabaine aba n'aba Chas Enterprises Limited nibashangwa Shell Makenke aha Gwaza Kampala. Then twineho na Kyasina Hotel. Kyasina Hotel ni hotel nsya omu town omu n'ey'omurembe eine oburaaro burungi munonga munonga eine sauna steam eine gym nibakora aerobics na dance classes orwakana n'orwamukaaga so nyenkyakare Mutakafeerwa mwije mukore dance mukore aerobics. Of course baine na programs ezindi omu week omu orwa orwa orw'okubanza then na n'orwa na Sunday baine morning sessions orikubaasa kwija omu kasheeshe kare okakora okakora classes zaawe. But ka tuze omu program y'erizooba kandi erizooba twatandisa omugyenyi mukuru Ka tumubanjurire atugambire amaziina ge atugambire n'ahu arikuruga. Twakwakira sebo. Webare sebo Douglas. Yes. Nibakweta oha noruga nkahi? Amaziina nibanyeta Tushabe Henry kandi ndi omunyambarira omu kandi ninkorana na Kakoba Mbarara Sacco eri aha Kabateri ne Rugazi Road omuri Mbarara. Yes. Kakoba Mbarara Sacco nimukora ki? Kakuba Mbarara Sacco of course nk'oku eri Sacco, Sacco nikimanyisa ngu n'okusevinga kandi okwihayo sente. Okwihayo sente okwe nooza kuba noozikoresa ebi oratugambire ninga bizinesi zaawe. Kurugiirira omuramwa gwaitu gw'erizooba orikuziteeka omu properties ninga omu bintu omu nkurakurana. Okay. So Mister Henry, egi puroguraamu N'ey'okuyamba abantu abarikureeba puroguraamu egi nari shi abarikureeba tiivi abarikwenda kwombeka, nayenda kwombeka enju y'okuraaramu, nayenda kwombeka guest houses, nayenda kwombeka rentals kwonka noshanga obumwe omuntu aine akasente kakye kwonka aine ekirooto ky'okwombeka nari rent emutamire aine ka plot kye nanka bekiini. Neeguza abantu amataka ebaheera aha looni omwaka gwona. So akihezayo looni ye nari emuhwera aha kushashura mpora mpora. Hati omwaka ogu arwana ahezayo puroti hati nayenda kwombeka. Nari shi obundi agira ati niinyenda nyineho puroti n'eya miriyoni 25 nyineho miriyoni 20 kwonka itaano zimburire nkore ki? Obundi emurema on those grounds. Hati imwe nk'aba sacco mukayamba muta omuntu orikwenda kugura puroti aineho akasente kakye nari shi aguzire puroti nayenda kwombeka enju ya miriyoni bibiri aineho miriyoni 500 imwe nk'aba Kakoba Sacco nimuyamba ki? Webare munonga. Omu bintu ninga omu services ezi Sacco ezi erikuhereza ninga Kamu Sacco ezi erikuhereza ni loan. ey'okutunga ekintu ninga property. Haza yes of course kurugiirira SACCOs ninga financial institutions niziba ziine terms and conditions kwonka nakukushoboorora nka Kamu Sacco yaitu, itwe omuntu nabaasa kutuhikiirira tukuheereze sente ez'okuza kwombeka enju ninga tukuheereze sente ez'okuza kugura plot. Omu maisho aho ninza kuba ninkushoboorora requirements ninga ebikwetaagwa aha akawunti yaawe ninga nk'omuntu ebi orikutugambira then tukareeba oku turakuyambe. Kwonka services ezo tuziine. Kandi nk'oku waaba nookigamba, partnership ya ya saako ya Kamusaako na na Kabeyikiini oku eriyo neeguza neegura neegura ninga neeguza za plots, ku tukuba tukwatagaine oshanga ngu nituyamba ba members ninga abanya Uganda okufuna properties in a short time kandi bakushashura gye. Bakushashura Because gye. nibaza mwashutama omanya capacity y'omuntu oreeba oku ashemereire kuba oku arabaase. Omu omu requirements ninga omu terms and conditions it is the amount of money and period na n'amagoba agu araatekyemu. N'amagoba araatekyemu. Yes. Now, ah, waagyeta mortgage, waagyeta loan. Ah, ebi ebintu nibi- tibikushushana mortgage na loan kwonka mortgage ni nk'oku waakushanga nooyenda kugura enju kwonka most of the times 90% ninga 95 neeba eri loan. So egyo enju yoona noikiriza ahabw'okuba mortgage nitugyeta nka life pledge mbwenu nowahwayo kwonka abantu abaingi nibatekinga risk so wahurira omuntu ngu enju eri aha mortgage nikiba nikimanyisa ngu pasente empango nka 95 percent neri aha loan but people do it yes abantu nibakikora bagira ngu nyowe niinyenda ongurire enju nyine entaasya yangye nyine hardware ninga nyine omurimo guri stable ninga ninkora omu gavumenti I will pay kandi ku erikuba eri loan hariho enjawulo. Ku erikuba eri looni noobaasa kushanga ngu ni nka looni y'omwaka gumwe ninga looni y'emyaka ebiri. Omuntu naabaasa kuba naayenda kugura I mean kugura enju agire ati mumpe looni ya miriyoni nka ikumi omwaka gumwe. So egyo n'etari mortgage. Mortgage the the only difference n'okugira ngu mortgage yo hand almost 95 percent neeba eri looni kwonka people take that one and they pay it and service it. Yes. Okay. So mortgage Nkaba Kamusako nashi Kakoba Mbarara Cooperative Credits Limited nikwo eri etyo? Yes. Mwine types inga eza mortgages? Tinkagira ngu itwe Kamusako nituhereza mortgage because naaza kukigamba ntyo nimba nabeiha ahabw'okuba mortgage yo n'ekintu kihango. Nikyo kushanga ngu baakuheereza emyaka ikumi, looni y'emyaka 15 nka tu billion ninga 500 millions. Kwonka hati itwe capacity ei twine nitukoma aha miriyoni 50 Miriyoni emyaka 50. eshatu. So nikimanyisa ngu waaza kugura enju nk'eriya, miliyoni 40, let's say kandi nabwo relevantly nka requirements zaitu oku tukuzitwaza itwe tekaba mortgage neba loan but I can explain more what a mortgage is then na na loan. So kurugiirira financial institution amaani geine nebaasa kukuheereza either loan or a mortgage. Hati nk'imwe nk'aba Kamusako Yes. naza omu Beijing banguza eka y'eitaka, eka y'eitaka nibagiguza miliyoni igana, 200. Yes. Kwonka nyineho miliyoni 6. Okay? Nimbura miliyoni 6. Ezo miliyoni 6 nimuzimpa kandi mwazimpereza because nk'oku washoboorora hariho difference ahagati ya mortgage Yes. na loan. In this case nyowe tinkwenda loan. Yes. Niinyenda mortgage. Yes. Eh? Tinkwenda loan. Because loan, one, it is a short term, two, I think eine high interest rates. Nakyo nooza kutushoboorora if Nibwo it is sente true. z'orikwenda. Nakyo obundi tekumpa sente ezi ndikwenda. Yes. Kandi obumwe nenda na security ezi ntaine. Okay. Now, banza otushoboorore exact, exact, exact difference eri ahagati ya mortgage na loan. Webare munonga Douglas. Difference eriho ya mortgage na na loan ni requirements. Okay. Yes, na nakishoboreireho nti mortgage almost ekintu nikiba kiri ekya lender ogu owakuha sente. Owakuha sente. Because agreement ei mukuhandiika aha 95% nikiba kiri ekyeye. Waaba wambuuzaho types za mortgage, types za mortgage nizibaasa kuba ziri nk'ezi? Nk'ibiri. Noobaasa kugura enju mbwenu nikirugiirira rights, noobaasa kugura enju eri aha mortgage kwonka oshange ngu iwe nka buyer oine rights z'okukorekitinga rent kwonka okashashura eibanja ryawe. Nainga noobaasa kugura enju oshange ngu rights n'eza lender z'okukorekitinga Rent. rent kandi akashashura n'eibanja ryawe. Kwonka enju eri eyaawe kandi orikutuuramu. Noobaasa kushanga ngu nootuuramu apartment emwe nootuuramu ezindi harimu ki ba tenants abandi. Kwonka bakugira ngu you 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 bank this the rent money on Kyasiina Enterprises. Kyasiina Enterprises niyo yaagire ki? Eyaakuhaire mortgage. You get the point? So there are only two differences eziri aha mortgage. Kushanga rights the buyer niwe oziine ninga the seller niwe oziine. Owaakuhaire sente the bank or sacco. Kwonka kurugiirira aha capacity yaitu ninga capacity ya most of the banks or financial institutions noshanga niziheereza loan. Waaza kugira ngu waakuheereza mortgage niziba ziri banks empango ezi ntakubaasa kugamba ahabw'okuba tinkumanya requirements zaabo but I know how it means. Yes. Okay. Now, um, Falke, so mbwenu timukuheereza mortgage basically omu bugufu nimuheereza loan. Yes, but the understanding is the same but the capacity I just want us to niinyenda tukyenge difference capacity n'okushanga ngu waaheereza mortgage ninga waheereza loan kwonka waayenda kukishoboorora omuntu let us take it like that tukyetemu omu line Okay, hati imwe nkaba nkaba kamusako ah, mwampereza let's say egyo loan loan narishi mortgage ya milioni 50 wagimpereza against the, the, the plot narishi the property narishi wagimpereza ah, na ah, ndikuzagura enju nanye waija nkashaba omu kamusako nkashaba sako nkashaba loan ya milioni 50 nitushushana Timukushushana ahabw'okuba financial institutions ninga saccos nka Kamusako buri loan product eine terms and conditions ezikuba zigiriho. So ku orikwija washaba loan wagira oti niinyenda kugura enju, egyo nitubaasa kugyeta asset acquisition mbwenu omu rurimi orworobi etari mortgage haza oshanga ngu itwe twine ki requirements zaayo. Hati nka itwe omu Kamusako noshashura 50%. Okay. Wankyenga? So enju eri eya milioni 100 nitukuherezaho milioni 50 then iwe oteekaho milioni 50. So hati nija nyine niinyenda mortgage. Yes. Nimugira ngu oine kuba oine milioni 50 Yes. na 50% Yes. then itwe tukwongyereho 50%. Exactly. Now that's the first requirement. What is the second requirement? The second requirement n'ey'okugira ngu oshemereire kuba oine entaasya. Because abantu baine ebirooto bitakushushana. Tokubuutuka okwe okagira oti niinyenda kugura enju naafuna milioni 50 mumpe milioni 50. Yes ku turaazikuhe, aha what next? Waaza kuziiha nkahi kuza kushashura sente ezo? Wakireeba? Entaasya yangye eine kuba neingana ki? Entaasya, of course ba loans officer ku barikuza omu field ba evaluatinga capacity yaawe kandi capacity yaawe ne dependinga aha bugaiga bwawe na na income yaawe. Nobu nakuba ndi salary earner ntiine ntiine faamu It is ntiine okay but the anything stability else. of your job. also matters and how much are you getting nofuna zingahi Ku nakuba ndi broker nk'oku ndi hariho ba broker omu town omu n'abaana niba broker taine omurimo oguri permanent ngu nakora omu banka nashi nakora omu gavumenti nashi ni teacher nashi n'omusirikare but ni broker. Broker esente za ba broker tiziri fixed monthly. I get that. So we nimubaasa kumuyamba? Nitumuyamba ahabw'okuba na ba broker abo noreeba omu banking kuba oine account kandi erikutambura nakakye aku orikufuna kwonka kuba oine account orikugikoresa neyoreka ekishushani eki ori wankyenga so obwe nibwo bugaiga bw'okubanza so ku orikuza ku orikuba noyenda help omu any bank ku wagihikirira ogaruka ogyereka ebyawe wankyenga ogaruka ogyereka ebyawe omu by'entaasya na n'omu because na ba broker nabo noshanga baine baine accounts kandi zikutambura gye bakutaho per day ninga bakutaho per month ninga bakutaho instant obu bafuna business yes. Okay. Ntakagumizemu nenda kubaijutsya nti turi aha kosi aha Acacia, Acacia Country Inn, Acacia Country Inn hoteeri nayo eri omuri Mbarara ni former Kosia Hotel, ni former Kosia Hotel eri aha nguuto eya Kyamugorani waaba nooza aha Prisons nari shi waaba nooruga aha Prisons nooshuma ogwa Ntare. Niho turi, niho tushutami eriizooba kandi baineho sauna, baineho steam, baineho swimming pools, swimming pools ibiri ez'abakuru na swimming pools ibiri ez'abato. So mwije aha Kosiya orikwenda kubyama gye omuri Mbarara noorabamu noronda ah'okuza kuraara Acacia, Acacia Country Inn Hotel nari Acacia Country Inn. Nibakuraaza kandi baine ebyokurya birungi, baine breakfast nungi, nibaza kukuyamba kandi bakukorere bakuheereze bakuheereze ekiro kirungi nari obyame ohurire waashemererwa. Niho tushutami, nimubaasa kubahikirira eshaaha yoona kandi n'obu orikuba ori omu tawuni ori nka sitaaka toine ntambura, nobaasa kubateerera baije bakwakiire. Baija bakwakira omu tawuni bakureeta aha hotel. Omu maisho aho ninza kubashomera enamba zaabo twaba nitugumizamu na puroguraamu. Henry nitugumizamu na puroguraamu. Wangira ngu niinyenda ogaruke oshoboorore abantu obagambire aha interest rates. Interest rates ka tugire ngu naija niihayo mortgage. First ngambira interest rates zanyu zemereire zita? Itwe nka Kamusako almost loan nizishushana aha interest rate. Hati nk'eyaitu ni 3% nekyendeera ninga reducing. Nimanyisa ki 3% tugisubjectinga aha sente ezikuba zitsigaireyo. So ku oshashwire okwezi kumwe ninga okwakabiri nazo ziba zikyendeire. So hati ku zikukyendeera nikimanyisa ngu 3% neeba subjected aha balance erikuba etsigaireyo. Si negume eri 3% kwonka aha sente nkye. Exactly. Aha magoba agu orikuteekamu gaba gari makye. Yes. Kuriya naatwara emiliyoni 50, hati okwezi oku ntsigizeyo emiliyoni 40. Nituba nituta ahari 40. 3% ya 40. Exactly. Na ka tugire ngu next month natsigazayo miliyoni 20, ni 3% ya miliyoni 20. Exactly. Terikuzaguma aha 3% ya 50 million. No, no. Okay. So, esente ezi murikukirayo kuheereza nizinga ezi murikutandika n'ezi murikukomaho omu mortgage? Nari shi nk'omu mwagyeta requisition? Asset acquisition Asset loan. acquisition loan, yes. Ku orikwija waatayayira saako yaitu, Tukoma Mbarara Sacco, waija oine omu layini y'okugira ngu nooyenda kugura ekintu, Of course tokuza kugira ngu noyenda kugura plot ya million n'emitwaro etano no nitutandikira aha million ibiri yes kuhika aha million 50 kwonka nabwo noba oyineho 50% ya sente ezo ezi turiyo nitugamba value y'ekintu so nobaasa kugira oti value ni million 40 so mumpeho million abiri ninga value y'ekintu ni million igana so mumpeho million atano kwonka itwe nitukoma aha million I mean ahari 50% yes ya asset y'ebyokwenda. Niinyenda kukubuuza aha musingo. Abantu abaingi tibaine musingo. Yes. Noshanga nayenda kwombeka kwonka taine itaka ahandi ngu nija kuza kusinga nari shi taine faamu ahandi ngu naaza kugisinga. Nari shi taine nangwa na kaadi ya motoka ngu naaza kugisinga. Now imwe nk'aba Kamusaako, Nari for this loan specifically ka tugire ngu nyine ekyapa ky'eitaka ryangye ndikuza kwombekaho nari shi naho tinyine kyapa kwonka nyine eitaka what are the nomunyihaho ki nka mortgage Webare munonga. Nomukihanduringa muta ekyo? Omu kintu kya asset acquisition already asset egyo ei oriyo nokushashura. Nigwo musingo gw'okubanza. Wankyenga? Hati nikyo nagambira mortgage 90% niguba guri omusingo. Egyo enju neeba eri eya boss ninga neeba eri eya bank the lender. Onyine? So it means that ku orikwija orikugira oti niinyenda kugura itaka kuruga omu Beijing bashazire ama plots so niinyenda kuza kugura plot nk'itaano ninga acre za million 30. Hati itwe tuhikiirira then tukuha million 30 ogaitaho million 30 ezaawe hati ofuna ki? Plot ei orikwenda egyo ninga plots ezi orikwenda ezo. Already ezo plot nizo ziraabe ki? Nizo ziraabe omusingo ninga egyo enju ei waaba noyenda kugura niyo eraabe omusingo. So it means ku naaba nimbashoboorora ku naaba ninkushoboorora eriya category ya mortgage, hati plot egyo omu documentation ei turaahandiike niiza kworeka ngu egyo plot n'eyaawe ninga n'eyaitu. So ku turikugira ngu n'eyaitu, iwe nooza kugi acquiringa ku orihezayo loan egyo. Ku orihezayo nooba oriza omu maziina Yes. gaawe. Ku turikugira ngu n'eyaawe, plot egyo nikimanyisa noobaasa kugikoresa obaase kwombekaho, kuhingaho emisiri which is okay. Kwonka are you still paying the loan? Are you still paying the other mortgage? Yes. Nyine ebyapa bikye na bikye ebi ndareebireho, okashanga kiri omu mortgage, so oshanga ngu bariho babiri, mukama w'ekyapa na mukama w'eitaka na banka. Exactly. For instance Kamusaku ehaire ehaire mortgage then Darius niwe mukama w'ekyapa oshangaho two owners on the title Yes. oshangaho bakama b'ekyapa babiri nyowe nkohireyo loan na Kamusaku nashi na banka X Na bank yampeire X. loan. Aha. So oku bakubikora kokuba kokuhikirira banka nka Kamusaku ninga any other bank koku nakugira ngu nibaba baine different terms and conditions kwenda ngu tukutekeho caveat ninga tukutekeho nk'akakwatsi ngu otakafuna right y'okugyenda okaguza eitaka eryo hati nogura na banka. So in case of anything twafuna ekyapa ekyo ku oriza kuguza oryabanza otayayire banka. Ku oriza kuguza waaba otaherizeyo mortgage yaawe. Yes, waaba otaherizeyo. Kwonka ku orihezayo mortgage yaawe. Ku orihezayo mortgage yaawe hati banka eryakuguza hati owninge. Timuba wankyenda. Nakwetegyereza. Kwonka ku tukuba Etransfaringa kye ekyapa eyeiha aha kyapa otsigareho wenka. Exactly. So that is why I say abantu abakuba nomwe omweshongozi akeshongora ngu tutamburira mu mabanja. So abantu abu okushanga ngu baine amaju oshanga abaine gainemu loans ninga oshanga gaine mortgage which is okay which is okay as long as you know or as long as you see that you ha oine entasya. Hati ku okuba oine entasya Nohikiirira Benkiini ekwatagana na Nakakoba Mbarara Sacco hati bakuheereza ki? Itaka. Hati otandika kushashura because oine entaasya, oine bizinesi nk'egi hati oguma no mbwenu finally owuninga nk'okuheza kugishashura. Okay. So uh, mortgage I understand niziba obwire obwingi ziba ziri emyaka miraingwa. Yes. Emyaka ikumi uh, because mortgage zo ziba ziri sente nyingi. Imwe nk'aba Kamusaako nimuheereza kuhitsya aha myaka engahi kukoma aha myaka engahi? Yes, nk'oku naakushoboorora nti banks niziba ziine kurugiirira aha capacity, banks niziba ziine terms and conditions zitakushushana. Hati nkaitwe twine maximum ya 50 million kandi 3 years. 3 years. Eh, so that one you cannot call it mortgage because mortgage it should be a lot of money with many years. Nk'ebi ebizimbe eby'okuba nooreeba omu town. Abamwe nibaba 20 years, 10 years, 15 years. Oshanga nka banka yagura oine eitaka kwonka wagira oti niinyenda muteho nka commercial house wankyenga hati banka eije ekwombekyera but 95% of that house sente zaki zarenda so it means ngu na mwaheza omu management y'enju y'ekizimbe ekyo nimuza kubisheyaringa ninga nimureeba nooha oraabe naakorekitinga. So hati iwe obugaiga obu orikuba oine n'eitaka then ekizimbe oshanga ngu ni bank hati egyo niyo erikuba eri mortgage for many years and waataho n'eibanja ririkwingana ki. Okay. So naanye ndakubuuriza abantu abakukora na Kamusako. Yes. Abaana abakukora omu Kamusako. Of course nabo nibenda kugira amataka. Nibenda kwombeka. Hati nyowe naruga aheeru nka kasito nk'omuntu orikuruga aheeru mumpeereza loan mumpeera 3% mumpeereza milioni 50. Is there any special offer nk'abaana abakukora because nyine nti abaana ba Kamusako nabo bagyende babone amataka. Yes. Bagyende bombekye. Bagire amaju. Hati imwe nk'abaana ba Kamusako nari abakozi ba Kamusako is there any special program nari shi kushanga ngu imwe nk'aba Kamusako ba staff mwine special arrangement nkubaasa kurondaho loan. Nash program nanka loan egyo nkagyenda nkagura eitaka maybe at a lesser interest nkye kandi bakumpeza sente nyingiho kandi maybe bakumpeza emyaka since ninkora na Kamusako coz nash eki nikiyamba n'abandi abaana abakukora omu saccos ezindi etari Kamusako kwonka nayenda kugura eitaka na Beijing. Yes. Is there a way, of course I understand when programs are, when arrangements are different saccos, boona baba baine different arrangements but hati nka Kamusako Nyento omwana waruga aha omugire oti hariyo Beijing neguza eitaka haza nitubaasa kuhwera aha aha percentage aha aha bakuhweza one year kushashura. Mbwenu requirements ziri ziri Yes. ziri affordable. Imwe nk'aba Kamusakuru muheereza program muheereza abaana sente kugira ngu bagyende bagure amataka? Yes, itwe nka Kamusako niha hariho favourable terms and conditions za staff ezo ziriho omu kurugiirira omu loaning nk'egyo ninga omu loans ezindi. Kwonka nabwo nimba nyenda obe nomanya ngu waaza kuqualifyinga for those requirements niha hariho period ey'okuba omazire okozire na organisation. Organisation. Maybe oherize nka probation, maybe actually reliability ngu ori omukozi waitu nakyo nikyo nikyo eky'amaani. Yes, it is there and if what matters is awareness. So they are going to be informed that you can get this Nobaasa kufuna nk'eitaka ninga nobaasa kufuna nk'amaju omu kurabira omu benki aha product egi. Yes, it is nanka nanka mbwenu requirements ezo tuziine. Okay. So uh, nyanto gati oshoborere uh, abareebi ba Sky TV nabaasa kuba ari aheeru okwo nari aha program egi uh, hati nayenda kwija kwija omu kamusaako uh, ku- kubona mortgage egyo y'emyaka eshatu na maybe nayenda milioni 50 nashi nayenda milioni 40 nashi 30 hagira nti omushoborore one ebi ashemereire kuba namanya ngu aine kuba aine narishi ebi ashemereire kuba nayenda ebi ashemereire kwija nabyo yaaba naaza kwija that day what are the requirements z'okubona mortgage? Eky'okubanza eky'okubanza oine kuba ori memba tinkashoboora oku oraabe memba kwonka Ku okwija waahikirira Sacco, Kakoba Mbarara Sacco eri aha Kabateri n'aha Orugazi Road, oigura oba memba then oyoreka interest yaawe y'okugira oti niinyenda kufuna kugura plot na benki ninga niinyenda kugura enju. Yes. So eky'okubanza ekikumataringa it is to be a member. Ekyakabiri? Ekyakabiri then you apply. You apply. Yes, because nagira nti tindashobore munonga how to be a member because it is a lot. Requirements zayo maybe kureta noyigura n'emitwaro ebiri n'ekicweka na na ID na n'obushani. Then okiza okikira office bakugira ngu waronda kuqualifyinga for this loan product do this do this do this. Aba tinkashobora munonga ahabwa time loan application form oku ekubeera. Oku ekubeera. Kwonka service ezo tuziine. Na n'omu banks abandi bagye ki bagiine. Ebiro ebi hariho hariho akarango aha aha one of the radio stations haine owagiye kwakira kushaba loan omu bank bamugira sayininga aha sayininga hariya sayininga aha sayininga so meaning the process is long so imwe nk'aba Kamusako nikitwara bwire ki na apurayingira mortgage narishi loan y'okwenda ngu nguze egure eitaka ryangye nikitwara bwire ki ku apuruvinga loan egyo? Na nk'okwigura waaba member Watandika kukoresa akawunti ohikirira ofiisi then nk'okushaba wagira oti niinyenda kugura puroti owa benkiini ninga enju it is okay hati waaza omu bya porosesingi kurugiirira sente ezi orikwetaaga kozi ninza kuba nimbashoboororaho omu maisho nabwo n'eitaka torikugira oti n'erya miriyoni ikumi kandi riri erya miriyoni ishatu hashemereire kubaho evaluation ninga valuing the plot. Wankyenga? So ku okuza omu process yoona nk'egyo at least one week or 2 weeks nituba nitukuhereza sente. 1 or 2 weeks? Yes. Max 2 weeks nimba nabonire sente? Nooba wabwine sente. Omu biro bishatu tinkazibona? Ah, egyo neeba eri quick loan kandi nayo ni product okwayo. Eh. Okay. Yebare munonga Henry. Tugumizamu na program twaza kubanza omu buhumuro bwa bakama baitu then twarugayo tugumizamu na program tukiine bingi by'okubuuza Mister Henry atushoboorore aha ku acquiringa mortgage narishi oku orikubaasa kubona sente oku improvinga I'm sure baine na na product endiijo ei barikubaasa kukuheereza ku improvinga eka yaawe. Noobaasa kuba wayombekire byahweire kwonka noyenda kwongyeramu kubi improvinga nakyo nituza kukimubuuza naaza kukigambira naaza kukitugambira so ka tubanze omu buhumuro bwa bakama baitu then tugarukye tugumize na program. Mwebare munonga. Sky TV, eiraka ry'abantu. Nitubanjurira Baichini Real Estate. Kampuni egi neegura kandi neeguza amataka omuri Mbarara n'ebicweka ebigyetoreire. Baine plots kuruga ahari miriyoni itaano zonka kandi nibaikirizana n'okushashura mpora mpora. Bihikirire aha offices zaabo ezirikushangwa omuri Mbarara aha Shell Makenke haihi na factory ya Coca Cola ninga obateerere aha simu zaabo ezi, noti mushanju noti ishatu, 56, 24, ninga noti mushanju mushanju ishatu, 98, 66, 59. Ninga bihikirire aha website yaabo eya www.beichini.com. Mwebare. Sky TV, eiraka ry'abantu. Mwebare munonga kandi nitubakira kuruga omu kahuumuro ako, omu kahuumuro ka bakama baitu aba Kyasiire Enterprises Limited n'aba Beijing then niinyenda kunoga kubaijutsya aba Acacia Country Inn, Acacia Country Inn Hotel eri waaba nooza eri aha nguuto ya Kyamugorani waaba nooza aha prisons nari shi waaba nooruga aha prisons nooza ahari Ntare, ahari Ntare road. So nituzagumizamu na puroguraamu twine tukyayise Henry kandi Henry natushoboorora aha bya mortgage. Henry nyowe otushoboorore, nyine eka yangye nayombekire kwonka niinyenda kwombeka maybe kukora compound. Ahabw'okuba neeba neetwara sente nyingi maybe obundi kutamu pavers, maybe niinyenda kwombeka ekikomera nari shi ekisiika nakyo kirikwetaaga akasente kaingi. Egyo type ya loan egyo nimugyeta muta? Egyo neeba eri nka home improvement loan. Home improvement loan. Okay. Hati egyo tekaaba mortgage. Okay. Ahabw'okuba naagira nti mortgage neyo ku acquiringa property. Property, yes. Ninga nkaki? Ekimanyisa hati I already have the property. Yes. Hati niinyenda kugi Niinyenda improvinga. kugi improvinga. Kandi nabwo hati aho requirement yaayo ni capacity yaawe. Wankyenga? Because nooreeba sente ezo nooyenda kuziteeka omu kintu eki otariihemu shana yaaba eri nka rentals, oine nka nka apartment kakoba enju erimu flats nka mukaaga kandi abantu ni baingi so nooyenda ku improvinga that apartment wakireeba? Hati egyo neeba yaaba nka business loan because you want to improve the business kwonka ku erikuba eri ey'omuka noyenda kugura TV nungi, noyenda kugura entebe, noyenda kukora compound hariho abantu abarikushanga nibakora compound z'ebeeyi, noyenda kukora fence so hati egyo neeba eri home improvement loan kandi nayo eine terms and conditions zaayo ninga requirements zaayo. Nobaasa kugitushoborora kakye more what are the terms and, and, and terms and conditions terms and how much nimuheereza zingahi kuhitsya obu bukwingana ki and what is the interest rate on it? Nanagizire nti interest almost eyaitu neeba eri the same ahabw'okuba 3%. yes usually omu banking zoona interest erikukira kudifaringaho neeba eri nk'eya school fees because yo school fees noraaba noine kuba omuzaire hamwe na na hamwe na na special loan omuntu yaija nayenda loan omu biro bibiri so hati ogu noreeba naaba yaabapuraninisa kubi muba mwine kumwihaho interest y'ahaiguru tindaze kuzigamba kwonka Owa school fees nimwihaho interest erikwingana ki? Owa school fees ni 2%. Eh, Abaana okay. noreeba nawe oine kutamu obuzaire. Okay. Improvement loan, home improvement loan. Home improvement loan ni 3% reducing kandi nabwo nerenjinga aha mitwaro etaano up to miriyoni ataano. Emitwaro etaano? Yes. Eki nigambira emitwaro etaano, hariho omuntu orikwija naagira ati niinyenda kugura ka TV k'emitwaro abiri ninga niinyenda kukora ekintu, kugira eki naakora ky'emitwaro ikumi n'etaano, iwe noobaasa kukireebera aha rurengo rw'oku turi omu tawuni kwonka hariho saakuza omunda so you have to make a policy ninga oine kukoraho ebiragiro ebirikufevaringa hoona. Hariho omuntu orikuba nayenda loan y'emitwaro 15 if you don't know then hariho omuntu ondiijo orikuba nayenda loan ya miriyoni 20 ninga miriyoni 30 yes. Okay so um, egyo loan nimbaasa kugimpereza nayo nyija nyine eh, eka yangye Yes. mugimpereza mutagire kuntu oku n'oku Yes. okay and uh, ebinkwetaaga nibyo bimwe Yes. Okay so nija nija omu kamusako hariho real estate company zimwe ezimukoragana nazo kugira ngu mbihe mortgage munyambe mbone real estate company nashi agent imwe nkaine abu mwine already abu mukoragana nabo are there any real estate companies kugira oti twine ba customer baitu bari aheeru nibakira kutushaba amataka so nitumanya nitukoragana na company X na company X. Webare munonga Douglas. Currently it is in pipeline because nakugira nti nikirigiirira aha capacity. So ku tugizire ngu ahabw'okugira ngu turetsire product egyo kandi tugitekyemu amaani twagita aha miriyoni 50, so hati twagira ngu Twine kureebeka ngu twa involvinga outside parties nka benki. Hati nituba nitwenda ngu tukore memorandum of understanding kugira ngu omuntu waafuna omuntu naayenda kufuna nka plot ninga nk'enju kwonka arikureeba ngu naayeremwa takuzishashura zoona, mutureetere aigure account atworekye who he is or who she is then tumuhereze sente. So partnership with those parties it is going, it is coming in, it is in pipeline. It is in pipeline. Kwonka hati tihaine obu twine. Yes. Okay, so watwa omuntu yaija akakiira akabihaho loan ya milioni 50 akazishashura kumi nashatu akakyererwa kuzishashura what are the penalties? Penalties nimbaasa obutazigamba kwonka buri loan yoona ku okudireyinga kushashura niha hariho charges because obu waaba nogamba oti loan n'okusayininga aha n'aha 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 nooba nosayiningira ebyo. Of course omuntu yaaba natwara loan naaba nareeba something very everything smooth kwonka hati nihabaasa kubaho ebizibu so ku hakubaho ebizibu Wahikirira ofiisi ninga waaba otahikire ofiisi what happens? Charges tizikugira ki? Tizikubura. Kandi ekindi eki ndikwenda kukugambira omu kurya loan egi, na na waatwara loan eri izooba, nyencakare okareeta sente, nabwo nibakuteera fine. Actually it was my next question kugira ngu Yes, that- early, early repayment Early nashi repayment. natwara mortgage y'emitwaro 50 ya milioni 50 Nyine kugira kuzishashura in one year Yes. kwonka ndazishashura omu myaka ebiri na shuguma. Eh, ninga wazishashura haho okwezi Haho nyine deal okwezi. waba oyine wagitomera. Ahabw'enki nimunteera penalty aho? Nitukuteera tukugira ngu neri penalty mpango ni ka fee kakuba kariho ahabwaki nyowe nanazipuraningiire wankyenga nyowe wanshaba sente z'omwaka napuraninga ngu nakuha miriyoni ikumi napuraninga ninkwihaho miriyoni ibiri hati miriyoni ibiri ezo nazipuraningira nazita omu bajeti Kwonka iwe wandeeteramu emitwaro abiri. Wangyenga? Because waazireeta omu kwezi kumwe nainga emyezi ebiri. So I have to put there a fee such that ngu egyo fee naanye ngitaasye kare. Yes oclearinge loan kwonka naanye ngitaasye kare. Because nayo neeba eri ki? Neeri omu budget. So nikyo nikyo orikushangira banks enyingi ku orikushashura loan obwire bwayo butakahikire, baine kutaho ka fee ako. Kwonka nimanyisa orikuclearinga loan yoona, otari kugira ngu waaclearinga okwezi kumwe, aa. Kuclearinga loan yoona. N'obu wa terminatinga contract and when you terminate the contract the financial institution eine kwihaho ka fee not surcharge katugyeke kugyeta ka surcharge aa nayo eine kwihaho ka fee. Okay. Katugire ngu ndi omu sacco yoona yoona oba ka musacco or any other sacco haza nyinemu savings zangye. Ezo savings nizibaasa kukora nka collateral? Yes, kurugiirira omu saccos ninga financial institutions hariho sacco ez'okushanga nk'oku omu byaro zirikugira ngu waaba noyenda emitwaro 20 aha akawunti obe oyineho emitwaro 15 nka savings ninga nka shares. Kwonka obwire obwingi shares nizo zishemereire kuba nizikora ki? Waaba otiine musingo, shares nizo zishemereire kuba nizikora omusingo ogwo ahabw'okuba shares omu banking tibakuzikugarurira, they are not refundable, they are transferable. Ku orikwenda kurugamu titukukuha shares zaawe, noronda munywani waawe tuzimuhereza tuzita aha account yeye then hati akuha cash so that is what we mean they are transferable not refundable so shares are more trustworthy or they are more worth than savings kwonka savings nka kari kakye. N'obu omuntu wakwija kwakira loan mukazayo mukoherezayo valuer wanyu Akaza akandavaluwinga eitaka ryangye. Imwe nk'aba Kamusaako narishi as a sacco, imwe nimu determininga muta price y'ekintu? Nimu determininga muta price ehikire ey'eitaka ry'omuntu kugira ngu timwamwiba narishi timwamuha esente nkye compared because esente nikirugirira esente eziri omu itaka eri aine narishi property ei aine. How do you make sure ngu timwa undervaluing itaka ry'omuntu Kurugiirira narishi amount property ya y'omuntu? loan usually all financial institutions loan yoona kekutandikira at least above nka 20 bashemereire kuba nibareetamu valuer. Omu nsi yoona ninga omuri Mbarara twine ba specialists abu tukweta ki valuers. So hati abo ba valuer ku bakwija kugira ngu bakabishomera bareeta za mashini zaabo bareeba obugaiga buri haihi bareeba obugaiga oburi omu property egyo hati bavaluwinga. Then na n'omu requirements ezi naaningambira ku bakuvaluwinga miriyoni ataano kandi tibakuha miriyoni ataano. Aa baaba bari nka miriyoni atano y'eri loan nibakuha miriyoni nka ashatu kwonka y'eri mortgage hati nibakuha miriyoni nka ana na munaana ninga ana n'itano because it is a mortgage hundred almost 100% ya property egyo nibaba bagitwara wankyenga kwonka ku erikuba eri loan at least nibakuhereza nka 65% of the value of the asset so ba value nituba tubiine kandi tubiine buri banka yoona ninga buri financial institution eshemereire kuba eine value. Okay. So I understand hati loans bakatandika kugusereza insurance nari kuzita omu kuzi insuring. Imwe egyo na egyo loan ei mwine nari shi mukuhereza eya ei mukuhereza abantu is it insured eine insurance? And how does it work because obumwe abantu nibabaasa obutakyetegyereza kushanga loan eine insurance. Abantu Tikubakwasa kukishoboororaho abantu. Abantu no because of ignorance tibakukira kukyenga insurance kwonka insurance eya loan neyizira ogwe borrower watwara loan egyo okafa kandi otwire noshashura gye ku okutwara loan egyo wafa maybe nobasa kugitwara hati actually waheza kusayininga okiba nohika omu town bakutomere ofe hati insurance company neshashura loan egyo yoona. N'amagoba Kwija gaazo. kuguza ebyangye ebi naabaire Aa, no, nsingire aa, tibakuguza nari shi ebyawe. mukatara kwirukanzya omukazi nari shi abaana nimbaiha omu Aa, itaka. ni insurance company neeshashura. Kwonka ku kyaza kukubaho okafa, kwonka obaire onyagire nk'okwezi kumwe enyima nainga omwaka nainga emyezi mukaaga, hati insurance company tekushashura. Let me tell you this, ni nk'oku waakuinshuwaringa motoka yaawe, hati okagivuga osinzire okafuna accident. Insurance company Te- tekakurefundinga. As long as yaprovinga ku osi- ku osinzire. Exactly. So it means that ngu nituba twine kureebeka ngu tuba twine kureebeka ngu washashura gye. Ku orikushashura gye, insurance company nekompensatinga sente ezo. Come again washashura gye oti? Waaba noshashura gye according to your days, mbwenu otari omunyagi okafa ninga okafuna disability mpango erikubaasa erikubaasa kuba ex Kugikyenga okarora ngu ogu omuntu yaremwa, insurance company nekompensatinga sente ezo. Compensatinga sente ezo. Okay. So that is why all loans barikuzihaho insurance company. I mean barikuzihaho insurance fee. Nomanya hariho abantu abaingi nibalakinga education nari shi nibalakinga okubegyesa. Obumwe nibaba batakumanya ngu loans nk'ezi ziriho, obumwe nibaba batakumanya oku zikukora nibagyeta loan egyo erikuza kurya bakakwirukanzya. Hati imwe nk'aba SACCOs mutairemu maani ki kwenda kutandika kwegyesa abantu nari shi mwine buryo ki kwegyesa because abantu nibenda okubeegyesa nari shi okubaigura amaisho bakabeegyesa ngu hariho looni egi kandi noogishashura oti kandi n'ey'obwire bukye nari shi neekuheereza obwire buraingwa tikuza kukuteganisa. Imwe nk'aba Kamusaako nari shi like nka za SACCOs eziri omuri Mbarara Mutaireho mutaireho buryo ki kwenda ngu mutandikye kwegyesa abantu nari shi hariho programs ezirikwegyesa abantu about Actually this mortgages? omu loaning okwegyesa tikushemereire kuba nikubaho omuntu yaaba natwara loan. Okwegyesa kushemereire kuba nikubaho omuntu ya developinga idea y'okutwara loan. So ku orikugira oti ahabwaki ntakutayayira benkiini nkaza kugura plot, wahikirira bank kishemereire kutandikiraho aho. Kwonka shi oriyo nokutwara loan ey'okugura eitaka rya million atano oine ntaasya ki? Hati mutandika kusharinga that idea then manager ninga loans officer ori technical omu bya loan akuha advice maybe akudirectinga omu loan product ei oragye ki ei oratware. Iwe waaba noteekateeka ngu otware asset acquisition loan ninga otware mortgage loan hati we akuhindura akutwara omu line ei orikubaasa. So education is always vital from the point of ku developinga idea y'okutwara loan mpaka ogitwire na na after waheza kutwara loan because ku orikuheza kutwara loan haine eki turikweta loan monitoring. Omu loan monitoring ku nkuhika aha baara I mean ku nkuhika aha duuka yaawe ninga aha baara ninga aha ofiisi naaganiira naiwe nkuhaho advice haza loan egyo obu waagitwire nikyenda ogume ogitwaze oti n'oti n'oti ku orikuba ogishashwireho obwire obu n'obu n'obu nitubaasa kukuyamba tuti haza nangwa omu bintu ebi waasayiningire okeebwa torabikyengire gye in case waaba onyagire nitukutwaza bati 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 in case waaba waarwara ohikiirire banka obutwaze that is what you call education because people are ignorant about loans kwonka nikiba nikyenda waaba ori loans officer ninga waaba ori manager try to be a friend to be friend a client such that ngu ogume nomuhereza information that is education. Yebare Henry, zatayisa aba Kamu Sacco, Kamu Sacco Kakoba Mbarara Cooperative. Credit Society Limited. Abo n'aba Kamu Sacco abu twayise erizooba abakuhereza looni kandi abakuyamba kubona looni y'okwombeka enju yaawe narishi y'okureeberera eka yaawe. Now nitugumizamu niinyenda kubaijutsya nti erizooba tushutami aha Acacia Country Inn, egi ni hoteeri y'omuri Mbarara Yaaba eri former Kosia Hotel, abaingi bakaba nibamanya Kosia, so hati ni Acacia Country Inn. Aba Acacia bagyongyeiremu sente, hati neereebeka gye, ebinaabiro birimu za za amaizi gakwotsya, towels ni nungi, harimu za sabuuni nungi, omwanya nimurungi munonga munonga. Ebyokunywa nibirungi, bongyeiremu ebyabaire bitarimu, so mubataayire, mubahikirire, mwije abakukunda kuswiminga nari shi kuziha. Baine swimming pool z'abantu abakuru n'abato, baineho sauna na steam kandi baineho na gym y'omurembe imwe abakukunda kukora gym. So mwije mubahikirire nari shi mubatayayire aha nguuto eya Kyamugorani eyabaire Kosia eyabaire Kosia Hotel hati ni Kasia Country Inn. Nitugumizamu Henry. Nyanza otushoboorore omuhini ow'okushanga eitaka Ndi owninga omushaija n'omukazi nashi nyine ko business partner wangye tu owninga eitaka kumwe nitwenda ku applyingira loan kumwe omu sacco narishi omu bank narishi any financial institution imwe nka imwe nka kamu sacco how do mukihandoringa muta narishi kushanga ngu abantu ni babiri nibenda joint mortgage narishi joint loan nimukihandoringa muta imwe nkaba kamu sacco narishi Nimu advisinga aba abantu kukora ki? Omu financial institutions zoona ninga omu kamu sacco joint accounts tizikuburamu ninga nabwo nebaasa kuba eri nebaasa kuba eri individual account nk'eyaawe kwonka otiza kugura nk'eitaka ninga otiza kugura enju ogire oti egi enju nyowe niinyenda ngu tube tugiguzire babiri kwonka tikekuba eri mortgage neeba nanka borrower naaba ari omuntu ogwo omwe meaning mortgage neeza kuba nekwatwa abantu abo babiri hati eba eri joint. Yes joint accounts are there naitwe obwitu tuziine nimubaasa kwija mwigure account nka babiri kandi tuhereze ninga nka group kandi tuhereze loan abantu abo babiri ninga nka group yes kandi nabo nibaba baine requirements zirikushushana n'eza one individual owe waaba notwara loan egyo. Okay so nka nk'imwe aba sacco ku nkuza kuba I understand mwaza kuheereza loan hariho bakweta property title search niinye nkugyenda nkakora search nkagibaheereza nari shi nimwe mukugyenda mukekorera search? Usually omu bintu bya technical aha kutukwetagira technical person toshemereire kuba nomwekorera iwe because nobaasa kumukora butigira okwenyima. Itwe tu wareeta ekyapa tukagira ngu nitwetaaga kuki kukiverifayinga it is our obligation ninga responsibility egyo n'eyaitu tuka tukagisakinga tukareba yaaba eriyo. Ninga twaba nitwenda kuteekaho caveat nitwe tukugyeteeraho. Ninga twaba nitwenda kuronda valuer nitwe tukumwerondera atavarowinga ekintu eki twamworeka. Kitari kugira ngu obe niiwe wamuvarowe nk'oku waawagambire, wamwerondera naabaasa kukora over valuation ninga twamuronda Ku tukuba tumuronzire itwe naaba nakora ekintu eki tukuba eki tukwenda. Yes. So ebintu nitwe tukuba nitubyekorera. Nimba trustinga Kwonka ntakuha eki. all charges niziba ziri ahari iwe. Ahari nyowe ori ku applyinga. Yes, yes. Charges zoona z'okukora aha Yes, search. yes. Oba ni million ata, mili, loan ya million atano, yayetaga valuer, charges niiwe. Yayetaga caveat, ya, charges niiwe. Yayetaga title search, Ninga buri kintu kyona charges niiwe orikuba ozishashura. Nikumitinga charges. Yes. Okay. Then nyine property yangye omu kijungu let's say haza niyo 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 eriho mortgage nashi niyo mwampereireho sente kwonka nyenda nyine property endiijo booma let's say kwonka nyenda kuguza property egyo ei nabahereireho ei mwampereireho mortgage ey'omu kijungu. Nari shi nyine faamu yangye emwe emwe eri Kiruhura endiijo eri Kashaari. Egi eriho mortgage n'eya Kiruhura enju eriho mortgage n'eya Kiruhura. Kwonka niinyenda kugiguza, can I transfer the mortgage kuruga aha nju egi eya Kiruhura nkagireeta aha nju egi eya Kashaari kugira ngu I transfer the mortgage from the other property to this property? To me if it is at the level of mortgage it is a no because niwe wagaruka omu process eriya kwonka if it is a normal loan omu banking okuhindura omusingo it is allowed It is allowed. because nimbaasa kuba nyine loan ya million ikumi nabahaire plot nafuna deal niinyenda kugiguza banka nebaasa kugira ngu ku oragiguze ija oshashure loan yoona tukutahereze ensya ninga. Tuhereze omusingo ogundi, tugukore appraisal, tuguvaluinge, tugwikirize then tukore exchange. So it is up to the requirements za ki? Za sacco ninga za financial institution. Okay. Nituhendera puroguraamu yaitu y'eriizooba. Noomanya hariho banks nyingi munonga omu tawuni omu ezikuheereza mortgages nari shi ezikuheereza za loan. So nyowe nitoshoboorora omureebi wa Sky TV nari shi orikureeba puroguraamu egi eriizooba, ni advantages ki nari shi Ninganywamu nta nabona mortgage kuraba omu sacco nka kamusacco narishi compared kuraba kugurira loan omu bank za bank ezempango ezarengire aha rurengo rwa sacco narishi imwe nimwe ninganywamu ki kubona sacco I mean loan kuruga omu sacco yanyu compared kuruga omu bank ezi ezarengire aha rurengo rwa sacco. Webare munonga. Ekintu eki nkuhabura abareebi ba TV, Sky TV, n'okugira ngu otakaafa waatomera banka ninga sacco okaza kwihamu looni. Aa, oine kubanza waamanya ngu oinemu position ki, obunywani, abantu abarimu noobamanya ota? Ahabw'okuba omuntu waaba nooshaba looni tibakakushoboorora all requirements bakazimarayo. Kwonka ku okufa waatomera, Niwe orikushanga ngu na na charges bakutamu ezi otakumanya hati watandika kuyomba. Kandi ekindi omuntu ku akuba nakumanya mwaganiira gye akuhereza product, loan product enungi erikufevaringa. Bitari by'okugyasa kuha kuha loan kwenda ngu akore sales. Exactly. So the wambuzaho advantage eya eyaitu Kakombara sacco over others n'okugira ngu percent ei twena nagambire nekyendeera. Nituba nitugisubjectinga aha loan erikuba etsigaireyo so meaning obu twakuhaire miriyoni 50 otsigaizeyo miriyoni nka 30 nituba nituteeka amagoba aha loan ya miriyoni 30 not miriyoni 50 kandi ekindi na na waaba notwara loan twine charges oshanga ngu other financial institutions ziine charges nyingi na percent mpango kwonka ka percent kaitu nikakye nimbaasa obutakagamba kwonka k'okuhikirira sacco Nituzikushoboora nituza aha meeza tukushoboora ngu waaba nooshaba looni miriyoni 30 nooyenda kugura enju ninga nooyenda kugura puroti nitukucaaginga eki n'eki n'eki n'eki. Yes. Okay. Yebare munonga Henry tukuza kurengaho eri izooba kandi yebare kututayayiraho eri izooba. Nituza kukweyongyera next time kugira ngu oyongyere kushoboorora abantu, oyongyere kubashoboorora oburungi bwa sacco na oburungi bwa looni egi waaba nooyenda kugura eka enju. Nari shi noyenda kwombeka enju yaawe nari shi kugyongyeramu ebintu bikareebeka gye. So yebare munonga nituza kutandisa ogundi murundi kandi oturamukize aba Kamusako bagambe batuhereze loans omu bwire kandi batatutaninga nitukozesa akasente kakyerererwa. Buri dakiika. Communication. Omu bintu bya loans what matters is communication. So mwebare munonga abari ba Sky TV erizooba. Nitubendeza okwezi okw'okwakashatu okurungi kandi nitubendeza emigisha yonka, nitubendeza ebirungi kandi abarwaize ejwa Ruhanga abayambe, Mukama abasaasire, ejwa erakye kugyenda kandi erugye omu mafaamu oku abantu babonabwine, abantu bakiguza nte, abantu bakiguza amate, ebintu birungi. So kandi nitubasaasira itwe nk'aba Bwombeka Show na n'aba Sky TV. N'ebyo Mukama abarinde kuhitsya ogu n'omurundi Rwamukaga orurikwija. Mukama abahe eizooba rirungi. Sky TV, eiraka ry'abantu.